Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie Perfect Ten Liners basados en el libro. Gun, no bromeo cuando digo que me gusta tu voz, me gusta escucharte hablar, todo vale, solo sé tú mismo, pero la mejor parte probablemente fue cuando me confesaste tu amor. ¿Quieres saber más? Sí, te amo, ¿no te da vergüenza? Estoy tan avergonzado que estoy a punto de volverme loco, pero menos que tú. En un abrir y cerrar de ojos, el rostro de Jota de repente se puso rojo hasta las orejas. A veces quiero que el tiempo se detenga para siempre en el mismo minuto 4.25 para verlo avergonzado y a mí riendo, cuando finalmente puedo hacer que la persona oscura muestra su lado adorable. Tonto, ¿estás bromeando? Así es la gente de corta vida, aburrida hasta la muerte. La gente llenaba así la cafetería. Solo las almas podían sentarse en el regazo de otra persona. Llora un hechizo para ahuyentar a la gente. No podía simplemente decirlo. Tuve que representar una escena en la que metía la mano en la mochila para buscar arroz y lo extendía para lanzar un hechizo. Kong miró con interés y luego intervino, haciendo honor al título de amigos de vida o muerta hasta el final. No cantes más, tonto. Hay un lugar vacío al lado de Búa. Si apretamos un poco, probablemente nos ahuyentará. Levanté la cabeza y miré en la dirección que señalaba el dedo de Konkiat. A la larga mesa solo le quedaba un asiento vacío. Además, hay un grupo de chicas estudiando en la misma carrera al lado, así que no debería haber ningún problema. Rápidamente nos dirigimos directamente hacia el objetivo. Chicas, ¿puedo sentarme con este chico guapo? Claro, Tonto Kong, oh. Qué cruel con los corazones de Kong y Kun. No son solo ustedes dos, incluye a todo el grupo también. Hay muchas chicas hermosas en la facultad de ingeniería, pero no todas serán amables conmigo. Roto, por suerte, tuvieron la amabilidad de mover su para hacernos sitio. ¿Quieres algo de comer? En respuesta le pregunté a las chicas. Pescado. De acuerdo. ¿No las vas a comprar, Gun? Nada. Eso es todo lo que pregunté. Estoy muy impresionado con un amigo tan rudo como este. Me reí del sarcasmo antes de caminar para hacer fila en el restaurante. Sin olvidar llevar palomitas de maíz, ¿podemos sentarnos juntos? Todos parecían congelados por la maldición cuando escucharon la voz baja de la persona que acababa de llegar. Era alto, su piel no era ni blanca ni oscura, y vestía un elegante uniforme de estudiante. En su hombro izquierdo llevaba su mochila favorita, y en su mano derecha sostenía un plato de arroz, haciendo que todos se miraran fijamente hasta que casi se les salían los ojos. Está bien, y yo, ¿verdad? Mi amigo se arrió secamente antes de mover su para hacer espacio como si hubiera tocado algo caliente. Sí, gracias. ¿Cómo has llegado hasta aquí? Después de que la figura alta se metió y se sentó a su lado, no pudo evitar hacer preguntas porque no vi a ninguno de sus amigos en el grupo siguiéndolo. ¿O fue intencionalmente solo hoy? Caminar, infiel, responder según la verdad está mal. ¿Entonces ya terminaste el examen? Recuerda, no realizarás otro examen. Sí, ¿qué recuerdas en tu cabeza? Ya está en este nivel.